Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yie taux zuqc mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi yie mingh maengx, maengx porqv nziaauc daaih, lauh haic taux norm porng aqv. Naaiv lungh opv-opv nor hitv naaiv, buatc naaiv jaax douh laanh jiex mboux naaiv mienh muoz-doic. Caux jienv mingh mangc gaax dangh taux maengx gaax janx maaic nyungc fai. Yietc gau naaiv ninh dorh ga'naaiv nyanc lo haaix daaih maaic nyei mienh muoz-doic. Mv baac lauh deix mv taux loh. Mingh mangc gaax ninh maaih nyungc maaic fai haaix nor fai. Yietc gau naaiv ninh maaih lai lo haaix maaih mbiauz. Zinh ndaangc yie mingh naaic maaiz duqv ngongh mbuoqc nyei mienh muoz-doic. Ninh mbuo mingh mborqv ngongh daaih zorqv ngongh mbuoqc daaih maaic aqv. Caux jienv mingh mienh muoz-doic dangh gaax taux maengx gaax haaix nor maah. Ih zanc jangx mingh jienv hnangv. Daaih taux hmuangv porngv daaih loh. Daaih porngv naaic hmuangv daaih janx nziapc naaic za'hnyangv janx longx fai. Nziapc nziapc naaiv. Yie mbuo deic-bung naaiv hnangv naaic maaih deix janx mv longx aqv. Daaih tor janx naaiv. Tor janx mingh ndie-sai biauv maaih deix mv longx oc. Nziapc nziapc naaiv. O, nor maaih lai maaih yaauc nyei mienh muoz-doic. Nyei lauh haic mv daaih loh. Gaax cie dingh buangv deix njang hnoi janx gauh camv nor. They have all kinds of stuff. Hello. Hello. How much is this? $5. $5. Thank you. Orange. Huaav mienh muoz-doic. Daaih mangc huaav wuov. Nziapc nziapc naaiv. Janx longx mbuo lorz mienh muoz-doic ninh mbuo daaih naaic. Nqa'haav nor naaic tor mienh, baengc mienh. Mv nangc norm naaiv fuqv douz la'haaix, mv deix i norm naaiv yietc jauv daaih mienh muoz-doic i mbuo deic-bung naaiv. Mienh longx naaiv yietv korn mienh naaiv daaih ninh mbuo taux deix naaiv. Gan win naaiv. Because I remember what she bought and I thought, well, that's cool, you know, we'll have salad. Jiex norm ga'naaiv. ขายผักกาด Yie si zuqc longc mbuo. Dangh deix nqaang maah. Si yaac deix nqaang maah. $2. I come back together. នំចាក់ ឆ្ងាញ់នំចាក់ នំចាក់ នំចាក់ នំចាក់កាចាំ នំចាក់ They sell all kind of stuff over here, look. They have a lot of stuff over here. Healthy, healthy. Haaix nyungc maaih mienh muoz-doic ga'naaiv maaih. Maaih wuom naaiv taux ih hnoi naaiv, njang hnoi janx camv dingc lorqc. Ih hnoi naaiv janx camv ndongc haaix oc. Nyei maaih ga'naaiv nyei. Dorng huaav nzengc nyei. Maaih wuom-sui lo haaix, wuom-gaam. Maaih ziqv orv ziqv jai lo haaix ndau nyei. Ziqv orv, maaih orv deix naaiv. Mv bung yaac maaih orv maaih nyungc haaix ziqv orv lo haaix nor muoz-doic ndau naaiv. Ndutc ndutc ndau ziqv orv maaih mbiauz lo haaix, haaix nyungc maaih maaih nzoih mienh muoz-doic nor. Ih saa jiex ndau gaax. Njang hnoi naaiv buangv nzengc ndau lorqc mienh muoz-doic. Naaiv zinh ndaangc naaiv ninh mbuo mv bun maaic lorqc. Baac zoux gau mv douc naaiv mv hiuv aqv. Baac duqv i hnyangx daaih naaiv buatc ninh maaic nyei, mv baac ih hnyangx naaiv buatc janx gauh camv aqv. Maaic ngongh mbuoqc, you say how much? So all the same? Let me call my wife, you see. Ninh mbuo maaic ngongh mbuoqc muoz-doic nor. Naaiv mbuoqc. What about this? That's $10. Ok, maaih nor maaih ga'naaiv, nor maaih ngongh mbuoqc muoz-doic. Yie zuqc mangc deix ngongh mbuoqc maiv lorqc. All the same, yie m'zing mangc gaax jaax ngongh mbuoqc nor. Maaiz ngongh mbuoqc mienh muoz-doic naaiv. Maaiz ngongh mbuoqc nzunc zoux gau benx nyanc, benx hiuv nzunc mingh wuonh mau la'kuqv nyei maiv lorqc naaiv. Maaic nzoih ga'naaiv ndui-ndui muoz-doic, yangh jauv cuotv lo mienh muoz-doic. Yangh jauv cuotv ndiev bung lo. Nor maaic ndau ga'naaiv naaiv. Mv deix maaic ndiev yaac maaih muoz-doic naaiv, maaic ndiev maaic biouv, maaic ga'naaiv, maaic ndiangx laaix. Ga'naaiv maaih ziex nyungc ziex nyungc naaiv. Ga'naaiv ndiangx, ndiangx naaiv. Maaih oix biouv. Ga'naaiv maaic deix biouv, mienh muoz-doic. Biouv zungv huv nzengc niaa, deix naaiv. Biouv zungv huv nzengc loh naaiv. Ga'naaiv. Mienh muoz-doic, daaih gau maaiz duqv naaiv ngongh mbuoqc naaiv. Mingh zoux gaax haaix nor nyanc mv hiuv lo muoz-doic naaiv. Lauh mv nyanc ngongh mbuoqc. Yie cuotv taux maengx cie daaih, maaiz deix ngongh mbuoqc nzunc zoux nyanc. Nzuonx lo mienh muoz-doic. Maaiz duqv naaiv nzuonx mingh zoux nyanc gaax haaix nor zoux nyanc mv hiuv. Maaiz duqv deix ngongh mbuoqc. Nzuonx mingh zoux nyanc zoux hopv mangc gaax haaix nor zoux muoz-doic. Jiex nzuonx mangc gaax maah. Lauh haic mv nyanc nyungc ngongh mbuoqc lorqc. Mv nyungc naaiv nyanc nyei ngongh mbuoqc naaiv. Mv nyungc mbuoqc naaiv nzuonx mingh mbuo zuqc wuonh, wuonh taux mau maiv lorqc muoz-doic, mv mau naaiv. Nyanc mv bieqc maiv lorqc. Mv nyungc naaiv. Naaiv wuov janx nqorngv jieqv mienh nor ganh mingh mborqv daaih mv bei, daaih maaih ngongh mbuoqc daaih, daaih ndau naaic maaic naaic, mv zeiz naaiv zungv maaih loh muoz-doic aqv. Nzuonx taux ndau jauv daaih loh mienh muoz-doic aac. Nitv naaiv lungh opv-opv nor, ndau wuov buatc hmuangx-hmuangx wuov mienh muoz-doic aac. Jiex nzuonx. Ndorm hitv nyungc ziux-ziux mienh muoz-doic, nitv naaiv buatc lungh opv-opv wuov, mv duqv haaix nor gorngv zuqc loh mienh muoz-doic aac. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, laengz zingh mbuo zatv like, zatv share, zatv subscribe nyei mienh, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Bieqc siang-hnyangx daaih bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn, dauh dauh maaih siang-njien-youh, naanc zingh youh nzauh, nyungc-nyungc se gan loz-hnyangx jiex nzengc mienh muoz-doic. Bun mbuo bieqc siang-hnyangx daaih dauh dauh maaih siouc nyuonh ndaauv, baengh orn nyei yietc zungv oc. Mienh muoz-doic, norm clip yie buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Dangh nzuonx mingh ga'hlen nor zoux ngongh mbuoqc nyanc mbaengx hnyouv loh. Buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv, laengz zingh yietc zungv guangc ziangh hoc bieqc daaih mangc oc.